Diyos marhay na hapon, Biyernes, ngunyan, ultimo dia kan semana asin kan bulan, 28 de Febrero 2025. Viva Señor Santo Cristo! Pasalamat lamang kita sa mahal na amang Diyos. Uyan bagatabi sa Kwasay Parish, sa Dapdap, siyempre sa Sitio Santo Cristo, kan Barangay San Roque, kan Daraga. Kami giraray minapaabot din pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na yaon na po kita sa marhay na sitwasyon. Igwanan nin resulta sa maghapon niya itong pagpagal, pagtrabaho, pagdiskarte, pagsakripisyo, paghinguha sa paagikan padagos niya itong panarig asin pakimaherak pasasalamat sa mahal na Diyos. Sige daw tabi, timbre lamang sa mga nagpadagos kan pag-angatabay. Timbre lamang. The number is 0942-670-1195. 0942-670-1195 and 0966-0730-115. Pakan lamang, notisya lamang. Oy, anion man kami tabi. Mga taga Legazpi, Albay, Daraga. Minaimbitar ang programang Bicol Target na sabayan nindo kami sagkod alas 5 an hapon. Mabutwa dyan ang report katuwang niya to ang Mega Force Patrol. Si Chief Jimmy Pading Jim ang nanginginutan. Sabay si kumpareng Al Armario asin kumpadreng Jomar Bien. Mantang katabang man si Joshua Bino and Karen Nicole Ala. Sa Manibela yaon dyan si Henry Mata. Sa Master Control, June Napolis in the house. Para po sa broadcast kan DCGB sa AM band sa traditional radio. Sa newsroom, yaon mo niyan dyan, Angel Mustaza and Mary Joy Diarezco. Siyempre nagmomonitor si Gian Matthew Balyaran. Ang gabos na iyan sa supervision kan samuyang news director Mardela. Sa production center, yaon dyan si Madam Shia Leron. The same group, sindama po ang nagsusururat ka nababasa nindong iyan na news releases sa samuyang social media platform. Ang DCGB News Online sa internet, sinda po ang nagatarabang-tabang. Kasabay dyan si Jimos Barrios. Sa IT, si Jerome Nico Martinez sa samuyang broadcast sa internet worldwide netwide, DCGB News Online sa Facebook asin sa YouTube. Good afternoon from the Philippines, halidigdi sa Legazpi City. Pakishare kan sa muyang broadcast ang aning madagdagan ang matatawan niya to nin serbisyo. So friends nindo sa inman na lugar sa bilog na Pilipinas asin kinaban. Ako man pan sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Good afternoon. May nag-text sa tuya, si 8057, Ramadan Mubarak to all our Muslim brothers. Yan, Ramadan Mubarak. Puon ba kang Ramadan mo yan? I don't know. Pardon my ignorance kung iman ang gadtabi ano. Yan. So, good afternoon man sa tuyang paraan tabay sa Muslim community. Yan, sa tuyang mga brother Muslims. Nahiling mo so pelikulang Murder at 1600 June. Aram mo kung ano yan na 1600? Murder at 1600. Iyon ang address kan White House. An opisina asin estada kan Putos. Si saya na Putos, President
of the United States. Putos. Iyan ang kuan tabi. Kumpadreng Noel Manalo. Iyan ang call sign na ipinagdesignar kan Secret Service sa presidente kan Estados Unidos de America. Murder at 1600 Washington DC. Yan. Nahiling do sa pelikulang yan, inda kun masusumpa yan sa YouTube kung igapakaan. Magayon na istorya, pelikula, ang bida dyan, si Gene Hackman, na maaram na. Inda kun ining mga millennials, ining bagong tubo mo niyan, inabutan ining si Gene Hackman. Mga versatile ini dyan artista sa Hollywood. Ano pang pelikula so pinagbidahan ka ni Gene Hackman? Dakulian, basta ang narurumduman ko, ining Murder at 1600 because siya gayon subida dyan eh. Igwaning istorya kan presidente kan Estados Unidos de America na nagkaigwaning secret love affair sa laog mismo kan kunyan kan White House. Magayon na pelikulaan. Garo si Gene Hackman so saro sa mga igwaning importanteng role sa kunyan sa pelikulang yan. Gada na tabi si Gene Hackman. Pero, itong so istoryang Murder at 1600, gulpi ang twists, gulpi ang misteryo. Kon lang ito katang isip, pero magayon na pelikula. Ngunyan, so pagkagadan dyan ni Gene Hackman, lalaki ini, misteryoso yun. Tanako asinda, sa residensya sa sarong lugar sa Estados Unidos de America, sa harong ninda, nako, kaya pigataram kong sinda, nako asinda, parehong gadan, buda su agong niya, su babae, plus, su ayam ninda, puros gadan. Pero ang initial na findings kan otoridad duman, napadagos ngunyan nga ni an investigasyon, pati kan FBI, daining foul play. Kaya sagkod sa kagadanon, naging misteryoso, theatrical ang winalat na misteryo kay ni Gene Hackman. Gunman yung gadan, parareho, si Gene Hackman, gadanduman yata sa may banyo, suagom na babae sa may sarong kwarto or baliktad, tapos suayam ninda, gadanman. And yet, daining indikasyon daaning foul play. Igwas anong nahiling duman na gari tumbado gayon na botelya nin mga bulong na baka kung maintenance medicines ito or kung ano. Basta yun lang ang initial findings. Kaya sagkod sa pagkagadan kayo ni Gene Hackman, sarong veteranong aktor sa Hollywood. Parang pelikula, pero ini real life. May nag-text digi sa tuya. 8057, Behind Enemy Lines, Gene Hackman, Owen Wilson. Yan, Behind Enemy Lines. Sinda padaan ko niyan tabi. Nagbida, Gene Hackman. Uy, si 4085, sa Sagpon Kandaraga, nagdadangog sinda. Sagpon Daraga. Tapos si 9446, update dakan impeachment kay Sara Duterte. Yan, nagdadarangog pa yan. Salamat po. Taod-taod ta pag-uristoryahan ta. Ini mo na ki Gene Hackman. Maray na hapon, Migong King Reginaldo, watching from Bunker 1. Nakahili ka na kan mga pelikula kay ni Migong King ni Gene Hackman. Yan tabi. Saro pa duman sa pelikulang
text sa tuya, Behind Enemy Lines. Gene Hackman. Mga versatile, maedad na ini. Kasarabay-sabay kaning may mga magayon na pelikula. Si Clint Eastwood. Yan. Tapos lead actor man duman sa pelikulang ang kantangan ni Inday Will Always Love You. Isa ito. So, yan ang magkasarabay-sabay kaan. Susundan ta kung ano ang development kaiyan na misteryosong pagkagadan ni Gene Hackman. Si Jen Estola, maray na hapon tabi. Jen Estola. Yan, basta anday ko malinig, iyan managad na Murder at 1600. Kung hanap pa nindo sa YouTube, tabi, yan, makuha nindoan, mahiling nindo ang pelikulang iyan. Dari iyo sa Murder at 1600 yata yun kung tamaan pagkakaramdum pa. Gene Hackman, rest in peace. So, nagkaka-interest kita kung anong magiging findings kan FBI duman sa Estados Unidos de America. Yun nga misteryoso sa pagkagadan. Yan. The Firm. Yan. Tom Cruise. Buda si Gene Hackman. Uy, sa Sentro kan Legazpi, very good. 7115. 7115. Good afternoon. Nagdadangog po sa Sentro kan Legazpi. Bruce Willis. Tama ba? Bruce Willis, yung The Bodyguard. Iyo, si Bruce Willis ba sa The Bodyguard? Tapos ining The Firm, Tom Cruise and Gene Hackman. Yan. Mga magay na, mga blockbuster films. Bakong basta-bastang pipitsugin na pelikula. Ang bibidahan ka ini, na Gene Hackman. Ngunyan, rest in peace na po tabi, Ay, nako. Sandali. 811. Gene Hackman in Superman. Nagkumpara siya. Igo sining role duman sa Superman. Pero bako siya lead role, lead actor siguro, Basta duman sana siya na, igo siya ning parte duman sa Superman. Si Gene Hackman. Mantang nagugurang, lalong versatile ang pagiging aktor ninda. Garubaga si Eddie Garcia, June. Narumduman ko lamang si Eddie Garcia, nagdigdi na sa DCGB. May retrato ko kataning dyan sa sala. Kambuhay pa si Eddie Garcia. Yan ang sa Hollywood naman, iyo tabian ang mga versatile sa Gene Hackman. Tapos saro pa sa pelikulang magayon June. Pero bako na ki Gene Hackman, masana naon nambitan ta ang Hollywood films. Hilingon nindo ang Silence of the Lambs. Magayon na pelikulang Silence of the Lambs. I-search nindo sa YouTube. Tadain na kaan sa Netflix gid, hinarali na. Silence of the Lambs. Ang pelikula ang lead role dyan si Jodie Foster. Diyan suminikat si Jodie Foster. Pero mabilib ka duman sa role ka itong psycho killer. Sisay nga ni artista dyan. Talagang makunya kakan role niya Parang doktor yata siya. Na pag ibang klase ang pagtaram niya. Silence of the Lambs. Isay nga nito kunyan dyan. Lalaki, pighanap kan ni Jodie Foster. Masira mong dangon yan. Gulay na lang ka na may linandag na tinapa. Yan. Perte yan tabi. Jen Estola. Usisay nga ito man aktor sa Silence of the Lambs. Magayunan. Yan. Si 8057. Salamat 8057. Anthony Hopkins. Yan. Yan ang kasarabay-sabay na rakon yan. Na Gene Hackman. Pag iyan ang mga minaperelikula, sinasabi ko sa inyo, hilingon nindo. Kaya lang, paano na? Gada na si Gene Hackman. Hindi ko kung si Anthony Hopkins
buhay pa man o gadana. Di akong bareta. Pero magayon yan. Hiling ng pelikulang Silence of the Lambs. Iguaning part 2 nga ni Nalingan ko lang sa part 2 kang Silence of the Lambs. Si Jodie Foster, duman sa Silence of the Lambs, FBI siya, novice, baguhan. Pero nakunya niya na-solve niya so mystery. Magayunon ang twist kang pelikula. Talagang dahil ka, makikigkig ka na sa napagraninan, ayo pala nito, magayunon. Ngunyan, si Anthony Hopkins, parang kuwan siya duman, parang igwa siya ning, ang gibo niya, ianitan niya so biktima niya dyan, piglalaog sa, tas ultimo niyang bibiktimahon ko na, so aki kan senadora. Mga bagay yun na pigaki niya, ianitan niya ng kulit, tapos pigigibo niyang balabal. Oh, yan, tabi. Maray na hapon kay Sir Mel Antivula. Sir Mel Antivula, good afternoon. Present na siya. Thank you so much, Sir Mel Antivula. So, rest in peace, tabi, ano? Gene Hackman, saro sa mga Hollywood actors na, saro sa mga Hollywood actor na matindi, versatile. And, hanggang sa Magadan, parang theatrical. Igwaning twist, igwaning suspense, igwaning mystery. Tayo nga ni, so sindagadan, pero dining foul playing na nahihiling. Pero, parehong gadan sumag-agom, pati na sukunyan so ayam na atama ninda. Yan sanaan, day pa na kukunyan, day pa na break duman kan investigating agency sa US. Maray na hapon tabi. Sir Mel Antivula. Di may mga report na kita dyan sa luwas, nag-itaas ng bandera, igwaning bit-bit na informasyon, si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, good afternoon pa day. What's happening? Yan. Ano ba ang kuan? Nadali pa di tapi nagko-connectar digdi or so naputol. Ako kaya ang tatawag. Yan. Yes. Yan, go ahead pa di, okay na. Yes, salamat tabi pa di. Maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong baray. Finalmente tabi pa di natuldo ka na. Mga agam-agam, haka-haka, asin takot kan mga taga-barangay Burabod, asin barangay San Vicente sa Libon. Dahil na treasure o aktibidad illegal, duman sa nasabing bulod konsayin sa follow-up kan DCGB News kay San Vicente punong barangay Imelda Ribale. Wara na sabog na nadadangog sa mga alanganin na oras sa pagkabanggi. Ang sayang mga residentes, asin sa padagos na pag-monitor, dainan niyagbuelta sa mga persona o mga nagturuki asin nagkaralot ninhararumon halang duman sa halangkaw na bulod sakop kan barangay San Vicente. Very good. Ang lokal na gobyerno nagtaonan nin instruction sa Municipal Engineering Department na pasigurohon siraduho na kudalo na naday na ng gada malaog ang nasabing bulod maski sisay manta kung igwa dumanin mag-usyoso, curious, mag-surusi rep, baka mahongkang duman sa mga kalot na rararumon tabi pa di. Imay na ron mong mga base duman sa intervista niya to sa taga-MGB, mga estimate, mga 4 na palapag, ang langkaw, so pinagko na. So, lokal na gobyerno, nagibuhan ng medyos, takon madiskwede duman sa binabaan nindong ito. I-rekomendasyon man pati ito kan MGB. Roger, sige. So, sinunod na, and basado kay Kapitan Ribale, sa iyang informasyon, talagang silyado na, kinodal na da ito, kan sa base sa instruction, ali sa lokal na gobyerno. That's good. Nagkaiguanin maray na resulta, pati sa sakripisyo mo, Chief Jimmy. Tapos tulong taon sinda na nagsakripisyar, asin pirming may takot na may nadadangog pagsabog dahil ninda aram kung gurano na karuluhuan sa indang bulod na baka kung naarog ka na iguanin mga paguran, linog-linog, baka ngay barak rumasay na arog duman sa Burabod. Roger. An sa indang kabubuldan. Pero
So, base sa asigurasyon kan na MGB, medyo may distansya man sa sentro. And yun na, dahil na, tama na ito, dahil na ito pwedeng mabalikan pa kan mga nagturuki kay ni. And Roger. sa level man ni Kapitan Rivale, sa mga residente sa Rani Duman, maging vigilant na. Pag Roger. nakahiling kay ibang hiro-hiro, tapos bako familiar an mga persona na nag oro aligid pa duman sa lugar, informaran tulo siya tanganing magibuhan ni nagkakanigong aksyon. Roger. That's Yan, good. tabi pa di. Sa tuyang mga dagdag na informasyon, good news, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy, kumpareng Jim. Ayan, iguanan ng closure. So, talagang sinubaybayan kan sa tuyang chief reporter si Pading Jimmy and dumani ay pagpara-report sa programa man ni VP Henry na misteryosong pagkakalot ng duman sa Libon, sa Burabud, Barangay Burabud, illegal na pagmiminasag kung na napahiroan gobyerno, nagsakyada ang gobyerno sa paagikan DNR MGB, Mines and Geosciences Bureau, lokal na gobyerno, barangay, sagkod sa ngunyan o yan atabi, for so long a time, kung pirang taon iyan na nagtataon ng peligro asin takot, anxiety sa nasabing lugar, ngunyan tapos na, selyado na. Pasiguroon lang na dai duman bulsot sa pinaglaugan na kuweba, tabako itong basta-basta na binaba na kumpadreng Jimmy pairarom halos 4 na eskalon na pababa na kalutan sa indang deny duman bako basta-basta tibaad kun may madiskuedo. Do yan po tabi ang closure kan istoryengan duman sa Burabod kan Libon Tercer Distrito kan Albay. Oras Pilipinas. Uy, dali. May saro pang text, saro pang pelikula ni Gene Hackman. Sabi digdi kan sa tuyang listener 811. Gene Hackman also in a movie in Submarine with Denzel Washington. Yan, so pelikulang Submarine, Gene Hackman. Yaong pa dyan. Oras Pilipinas 4:31. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Hatid po sa atin ng Right Med dahil gusto ng Right Med na gumaling kayo. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hoy, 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 hoy! May bagong swabing energy drink! New Cobra Rice! Ang sarap! Grabe! Refreshing blue cola and lemon blast flavors na less sugar. Chill ka lang dumiskarte. With L-theanine at less caffeine. Kung tumingin so suave. With vitamin A, New Cobra Rice! Swabing energy!
with proper diet and exercise. Joshua Garcia to. Bili na sa suking tindahan. New Cobra Rice. Less sugar at less caffeine kaysa Cobra Original Flavor. May L-theanine at vitamin A pa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Yan. So, nag-text sa tuya kan sabing pelikulang Submarine. Nag-text giraray gari na sandali. Ito, si 811. Bako po Submarine ang title. Lingaw ko, nasa puro kandila ko. Pero the story is about war between US and Russia. Ang title po kayo, if my memory also serves me right, na pakuan man nga ni pinag-upload man sa to ni Sir Nelson Garcia. Good afternoon, Sir Nelson Garcia. Ang title kay to is Crimson Tide. Yan. Yang gari yan, Crimson Tide. Oh, igwa pa nag-text nga ni Crimson Tide, Gene Hackman, Denzel Washington. Yan. O tabi, Crimson Tide. Mga pelikulang iyan. Tahana punta daw sa YouTube kun igwapa. Tas kunyan sa Netflix garuday na iyan. Kanya ang Netflix baga pinaghahalian mga pelikula pag medyo igasin na ning sistema kaampano. Then ibibalik na sana after a while susugman sa indaman na strategy. Yan. Crimson Tide, Gene Hackman. Igwa pa ning sarong maurag man aktor na si Clint Eastwood so pelikula niyang bodyguard siya na ang title is In the Line of Fire.
Yan. Secret Service siya. Si Clint Eastwood. Magayon na istorya ito. Hilingon manindo yan. In the Line of Fire, Clint Eastwood. Mga araw ka na pelikula. Dahil tampi palampas, ano? Crimson Tide, tama po yan. Yan, sabi ni 811. Okay. May mga istorya pa kita dyan sa luwas. Sir Nelson Garcia, good afternoon tabi sa imo, sir. Nasa linya si kumpadreng Jomar, Pading Jomar, marhay na hapon. Go ahead. Salamat pa rin Piyo. Sobrang init ang kausa kan sulok ka subanggi. Dito sa irarom kan merkado o sa ground floor kan merkado publiko kan syudad kan Tabaco. Ini pa rin Piyo ang ipinayag ni Fire Officer 3 Jesse Miraflores na kapagtaram kan Bureau of Protection Tabaco City. Matapos na report ko makatabi kaso bagong mamayo na nagkaigwa bigla ning kasulod digdi sa sarong pwesto. Yes. Sa ground floor kan Tabaco City Supermarket na marisa na ngani na naagapan kan mga ibang paratyenda dumanta. Alas 7 na pa di banggito, sarado na sa tindahan. Iyo. Nakula para sa rapel, pang may bukas. Oho. Na-spray ninda nin fire extinguisher. Importante yun talaga. Naigwa kayan sa mga establishmento. Uminagap sa pagtaraning na may fire extinguisher. Na-spray ito. Uminabot pa so Chinoy volunteer. Nasibo. Fire truck. Nakatabang. Uminabot pa so Bureau of Fire Protection kan Tabaco hanggang madalion na sana na-contain so kalayo. Dahil na naglako. Ang sabi ni Miraflores sa China pag-imbestigar, nagluluwas na ang tindahan, bata mga plastic and panyenda, Ay. igwang kasalak na dakul na disposable lighter. Yan, sana. Medyo snari parudaninda na nagkapiraan may kurukrak na kaito. And posibleng sa sobrang init, dahil maraso na, baka iyong kausakang kalayo. So, Possible. sabi niya, due to heat ang naging cause of fire. Yes. Sobrang init gayon. Dahil tamaramag kung paano taday naman na ipaliwanag na maray. Bata sa mga initial mga investigasyon, may extension wire dado man na nakakabit duman. Kalay-kalay. So nababakal ba kasi ng electric pan dyan na garo labad-labad na sara dito na ipiglilibot? Iyo, oho. Yan. Baka iyo itong overheat? Iyo. At ito baga, Pag na pipaparagaan ko nalingawan, ba't saradit man sa naang kong kaan, ang capacitor gayud kaan, naputol kumpadre Jomar sa transmission mo. What happened? Sa signal. So kasubagay na pinaglaog ni Pading Jomar, follow up mo niya na pagkahapon. So kasulo dyan sa ground floor kan City Supermarket kan Tabaco. Naputol Pading Jomar yan na transmission. Yung managad kung mga tsendahan ng lighter ay kung nag-spark ito kung ano may sabog tapos ang tsyenda pa plastics mga kunyan iyan mga paborito kan kalayo init kasulo diyan sa Tabaco. Itong labad-labad baga Pading Jomar na mga electric pa na saradit masa ng mga capacitor kan kung capacitor siguro. Iyo baga pa de. Maski nga niyo yung kulang electric fan, pag iyang baga sinaksak mo tapos maragkot na, hirap na sa pag-ikot, nag-overheat yan. Iyon, minairinit. Minairinit yan. Dahil naman na ipaliwanag yung Miraflores, kung ito ang kausa, basta sabi niya na lang naman sa report, dahilan sa init, iyong cause of fire, bata, yan duman sa mga lighter. Yan pa, yan sa mga lighter. Yan. Nako. So mga butane, minakorupsit sana yan. Iyo ang kausa. Maringani nagkaaragapan. Kaya patanid ninda, tabata, bulan kan Marso, pag-obserbar ini kang Fire Prevention Month. Yes. Kung nangunyanal daw, sa aga? Sa aga. Yun ang panahon na mainit, ang panahon. Kaya mag-iringat-ingat, duwada dyan na nagiging kausak ang kalayo. Iyo, oho. So init na halimbawa sa mga dahon na grabe na kaalang, naggirisik na. Raging. Minsan pa rin. Raging na. Minakalayo. Uyo.
Yung baga sa mga forest fire, Forest mga fire, wildfire. wildfire, ang kadakilang kan, baka manggibukan tabo. Mhm. So sobrang init. Iyo. Tapos ang sarupang init, bilang kang alingaw, sige ang garamit kang electric fan, Yo. nag-overheat. Yan. Iyo. Tapos na. Dako lang nangyari ka na, nag-overheat ang electric fan, minakalayo niya kung turog. Ay, nako. Actually sa kuya may nangyari naman kan paring piyo Oho. na suluma akong electric fan paguna ko magayon ng pan performance. Ito pala nasa number 3 siya, hirap na siya dumaan. Yun na. Sa 3 bagang hirap na ang makina. Pedo niya ko, bako na siya grabe kakaskas. Pinabayaan ko, kinaturugan misa na. Wala, nagibata baga kami kang antod. Nagkaralayo. Isus, Kaya idap na ako kaya basta ang electric fan mo pag primero mong pindot pa rin piyo na day tulos umikot. Yan. Day na. Delikado na yan. Delikado na. At gusto sabihin, maragkot na, mag-iirinit na ka ng makina. Overwork na sa motor. Roger on that. Kaya puhan mo na na ipayrahay or baka lang kibago. Sa Abenson. Makwarta kang arog kipiyo. Sa Abenson ka mabakal nga lako-lako ka. Boarding mo niya. Boarding kang manager. Boarding mo niya ni Ricky. Boarding. Birthday. Boarding mo niya ni Ricky. Dahil naman naka-imbitar si Ricky. Yan pa rin mga dagdag na wareta. Jomar Bien, DCG. Salamat kumpadreng Jomar sa storya hali dyan sa luwas. Sabi ni Migong King Reynaldo, yung follow-up kasi bago ni Jomar pading Jomar sa kunyan sa First District. Saro pang pelikula Enemy of the State. Uy, magayon ini, Enemy of the State. Si Gene Hackman, buda si Will Smith. Saro man na versatile na aktor kan Hollywood. Yan, tapos Money Heist. Yun, Money Heist, Migong King. Tama. May istorya pa kita dyan sa luwas kay Joshua Bino Mahale ang impormasyon. Katorse antes an alas 5. Joshua, good afternoon. Go ahead. Yes, good afternoon, Tabi Sir Pio. Good afternoon sa mga paraan tabay. Mas nagdakula pa ang tsansa kan Bicol International Airport o BIA digdi sa Daraga Albay na talagang malawas na magkaigwa Tabi Sir Pio nin international flight pagabot kan mga masunod na bulan. Very good. Agin ang BIA ang mananiento kan nasabing aeropuerto, kumbaga nagpapahayag Sir Pio nin kahandaan na magkaigwa ng international flight digdi sa Bicol International Airport. Kasunod ba, Sir Pio, sa pagdangog-dangog ta, sa pagbisita ka na mga kongresista, digdi sa palibot ka na provincial bay, magkakasunod-sunod na mga groundbreaking ceremonies, pag-station ng kuryente, asin mga dalakulang proyekto, edifisyong ipapatugdok. Nabanggit ni Congressman Joey Salceda na nag-commit na, Tabi Sir Pio, ang bagong Secretary kan Department of Tourism o Department of Transportation, Secretary Vince Dizon, na talagang magkakaigwa ng international flight digdi sa Bicol International Airport. Sigun kay Salceda, nagpa-share naman digdi ang ADB para sa technical assistance para sa pagpili Sir Pio kan international operator digdi sa Bicol International Airport. Kumbaga gigibun ining bundle kaiba ang Puerto Princesa, Iloilo asin Tacloban. Ibig sabihin, kung ni ka halimbawa ngaya turista halay sa ibang nasyon, pwede kang darahon kan international flight operator pasiring digdi sa Bicol o kaya naman dumanta sa iba pang mga nabanggitan niya tong mga lugar o kaya rehiyon. Kung kaya maritaroon yan na talagang mas nagdakula pa ang tsansa kan BIA na magkaigwa na nin international flight pag-abot kan mga masunod na bulan. Nababanggit Tabi Sir Pio ka na sabi ng kongresista na posible Hong Kong ang pinakainot na biyaheng ikikater kan Bicol International Airport dahil ang taini ang saro sa pinaghihinguwangon yan na kumbaga magkaigwa nin direct flight from Bicol International Airport going to Hong Kong.
Kung matandaan man baga di Sir Pio sa naging mga nainot na pahayag kan Bicol International Airport sa paagi kan sendang manager Roland Busito, ang aeropuerto sa Ngunyan handa na mag-cater ng mga international flight dahil ang kasigun sa iya, naglalapag na tabi Sir Pio digdi sa BIA ang Airbus 320 as in Airbus 321, mga klase ng aeroplano ini na pinagamit man sa mga international flights kung susamahon, handa man ang BIA para sa international flights pag-abot kan mga masunod na bulan. Wan pa di Sir Pio, ang dagdag niya pong istorya, Joshua Bino, DCGD. Salamat, Joshua. In fact, na-expound na yan last week. Yan na ipinagpahayag na report na ni Joshua na rehas lang ngunyan. And bultadahan tan, maybe next week. Tanganing mas makuha pa kita ko anong possibilities, mabuhay-buhayan lamang kita that something is happening and something is being done by our leaders, elected leaders, na very promising. Medyo kapos na kaya sa Lunes pag oristoryahan ta yan na in a bundle, yan na ipinagpapasabot na ni Congressman Joey Sarte Salceda with the improvements kan sa tuyang mga facilities digdi, introduction kan sa tuyang mga facilities digdi sa 2nd District of Albay asin sa bilog na probinsya. Yan, ito pa, si Migong King na Reginaldo, co-starring Sharon Stone, Geronimo, The Chamber, The Unforgiven with Clint Eastwood, yan, mga pelikula. O ining Unforgiven niyo na kumbaga napaagihan ko ini, hiligang tadaw ini taod-taod sa YouTube kung iga pa kaining available. Ining Money Heist, Geronimo, gari kung ako kaining Geronimo, gari naiintriga ako. Ta ining Geronimo, ini si code name na ipinagtaokan CIA kang Pentagon duman sa paghanap ninda pagkagadan kay Osama Bin Laden na Bin Laden. Iyon code name ninda kay Osama Bin Laden, Geronimo. Yan. Geronimo is dead. Gunmong kwan yan. So Operation June, so paglusob kan itong SEAL Team 6 nahiling sa White House, pero pelikula live, bakong scripted, kundi scripted in a sense, taigwaning pinag-practice yung Navy SEALs Team 6, igwaning pinag-script na protocol na susunodon sa paglaog duman sa harong sa Abbottabad. So pinagtataguan ni Bin Laden, pero pelikula, real-time war. Kan mabadil na si Bin Laden. Geronimo is dead. Press conference todo si Ninong na Barack Obama. Ninong kuan sa kasal sa bunyag. Naday na ngaya, rimati na si Osama Bin Laden. Yan, Geronimo. Yan tabi ha. Ang manangod sa bagay na yan. Kamugtakan man ni Pope Benedict ba ito, no? Ako niya kaya ko nalilipat. Francis o Benedict? Pope Francis si Santo Papa ngunyan, tama ba? He is working. Nagtatrabaho pa despite kan sa iyang kondisyon medical, critical na kondisyon, and igwa na ning improvement. Yan. Igwa na ning improvement yung kamugtakan po ni Santo Papa. But is still working duman sa Vatican, tabi nagtatrabaho pa siya duman sa Vatican. Igwa pang mga pinag-asikaso daang dokumentos para duman sa manlaylain na puesto na dapat mariparo kan iniong Vatican. Yan. Tapos igwa na ning improvement, nag-recede na. So kumbaga nagkulpa na so kunyan renal failure. Yan, nag-improve na kumbaga. So we continue praying for Pope
Pope Benedict, Benedict bago yan, ano ba, Francis ba o Benedict, tama? Nalilibong kaya ka. Yan. So, iyon po ang estado niya ni kan sa tuyang pontiff. Yan. Ano John, pwede na? Pwede na. Ika talaga. Mag-signal ka, tanganing matik. All clear kita. Yan. Nagturutot Dan Palacio. Sa pangaran po kambilog na fair sa ang news team, pati na kan technical, newsroom, sa IT, kami po naglalaom na natawan mi na naman kamuning serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya sa presenteng simana sa programang Bicol Target. Happy weekend! Salamat asin mahal na Diyos ang magbantay. Viva Senyor Santo Cristo! Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target.